Ya, Teungku Syeki, menarik ya, Teungku Syeki, karena awai droen sangat mengecam di dirinya Partai PA, ya. Paling mengecam adalah adanya Partai PA dan lain-lain, bahwa tidak sejalan lagi. Man, peu kheueh karena kebijakan daripada DSRA, maka jih hana lé kecaman atau ka mendukung inoe na partai lokal di Aceh, Teungku Syeki? Nyoe meunoe, geutanyoe nyoe kan baharu, nyoe saboh sifeuet, geutanyoe manusia nyoe baharu. Arti baharu, geutanyoe bisa saja merubah strategi politik ideologi. Nyoe kon merubah strategi politik praktis. Atau bisa saja mengubah politik ideologi. Jadi artinya, geutanyoe bisa inelastis, bunoe dinamis. Dinamisnya artinya geutanyoe bisa saja singoh tagunakan ureuëng-ureuëng di dalam partai nyan untuk kepentingan. Ya, Teungku Syeki, mungkin nyoe segmen kedua, ya. Baru na deklarasi saboh partai, bukan deklarasi ya, maksud jih, menghadiri atau mengkampanyekan atau mendeklarasi lah lebih cocok mungkin, tentang Partai PAS ya, Partai Amanat Sejahtera. Ya, nyoe partai lokal nyang na di Aceh, ya, kalangan teungku. Ya, nah, notabene lah kalangan teungku. Na salah saboh statement atau yang membawa berita bahwa na 400 droe ulama yang mendukung Partai PAS, ulama besar Aceh. Nyan kiban tanggapan Teungku Syeki, Teungku Syeki? Oh, nyan memang apa kan agak dilema, tapi hana masalah. Bunoe ka lôn peugah bahwa DSRA nyoe independen, tetap dinamis dan absolut. Berarti dinamis itu jeuet tabangun hubungan dengan beurangkasoe mantong, apalagi dengan ulama, dengan teungku, dengan pihak peue mantong. Tapi nyang tabangun hubungan nyoe teuntée geutanyoe sabe-sabe takedepankan untuk kepentingan revolusi, kon kepentingan untuk yang lain. Ketika geutanyoe tabangun hubungan dengan ureuëng laén lom, na dicok kepentingan ureuëng laén bak geutanyoe, nyan hana tatu'oh geutanyoe, nyan hak ureuëng yang saling berinteraksi. Jadi menyangkut dengan kehadiran partai-partai, baik nyan atau nama teungku, na GAPTHAD, na PAS, na partai-partai lokal mandum, termasuk PNA, PA, nyan mandum ka lheueh talewati. Lôn ka lôn peugah, lôn salah sidroe ureuëng yang memberi KTP kepada Partai PA. Artinya lôn pernah berkomunikasi dengan Partai PA. Nyan saboh peukun fase ka lheueh talewati dan tabi dukungan maksimal, akhir jih menguasai parlemen. Ternyata peue hasil jih? No sen. Berarti hana mempengaruhi untuk jadi kepentingan ideologi Aceh Merdeka. Justru memperkuatkan sistem Indonesia di Aceh dengan tapeukuat partai nyan. Arti jih, dalam sisi penggerakan lewat Partai PA, ureuëng yang atas nama pejuang, darah pejuang, darah syuhada, ternyata nyan yang memperkuatkan hukum NKRI di Aceh dan nyan yang takron untuk kepentingan-kepentingan kelompok dan pribadi masing-masing, nyan yang ka terjadi. Meunan cit partai-partai laén gohlom menguasai parlemen, baik nyan PNA, baik yang parlok laén, apalagi yang partai-partai baru nyoe. Lôn gohlom jeuet lôn jok saboh sikap atau statement yang menyangkut mendukung atau menolak terhadap kehadiran ureuëng nyan. Karena geutanyoe gohlom takalon efek dengan hadirnya teungku-teungku, peu kheueh rayeuk mudarat atau rayeuk manfaat. Tapi secara politik ideologi jelas rayeuk mudarat daripada manfaat. Karena ka lheueh takalon contoh mantan-mantan kombatan yang ka tamong lam partai, ternyata awaknyan ka gadôh cara seumiké merdeka, tapi justru dipeugadôh cara seumiké merdeka, apalagi untuk menuntut merdeka. Ha, nyan berarti Indonesia telah menguasai ulée-ulée, panglima-panglima untuk dihilangkan kekuatan fikir merdeka nyang ka berhasil saboh fase. Inoe tinggal benteng terakhir bak ulama. Karena dua boh kekuatan di Aceh yang selalu dalam pergerakan Aceh Merdeka. Yang saboh kekuatan tentera, nyan teumasok rakyat dan seterusnya, nyang saboh teuk keukuatan akademik teumasok ulama. Jadi nyan benteng terakhir. Apabila Indonesia menguasai benteng terakhir nyoe, berarti habislah perjuangan ideologi Aceh Merdeka di dalam benak bansa Aceh, karena mandum tanyoe uroe nyoe ka jitamong di dalam NKRI. Hai teungku-teungku mantong ka jitamong dalam NKRI, berarti selesailah persoalan Aceh uroe nyoe, meunyoe istilah lôn, penjajahan pre tek-tok hana lé perlawanan. Tapi nyoe gohlom jeuet teucok sikap nyan, karena gohlom takalon soe teupeue leubeh rayeuk manfaat ketika teungku-teungku tamong, berkoalisi dengan partai-partai yang mungkin kemudian jeuet tagunakan untuk kepentingan revolusi, mungkin di sisi lain lôn anggap nyoe rayeuk manfaat untuk tapike terhadap ideologi revolusi. Karena revolusi nyoe membutuhkan kekuatan rakyat. Karena kekuatan rakyat uroe nyoe ka digiring oleh partai-partai nyan, jadi geutanyoe semakin dit rakyat untuk pike kepada revolusi. Maka ketika geutanyoe tabangun hubungan deungon ureuëng nyan dan hana lé lôn kecam, bunoe nyang lôn peugah ka mulai lunak, karena nyoe lôn hana, fase nyoe lôn hana lé mengecam soe mantong, partai nyoe partai jéh lôn hana lôn kecam lé. Nyan lôn serahkan bak rakyat, lôn serahkan bak ureuëng-ureuëng nyang ikut lam partai. Tapi di SRA tetap saboh ideologi kemerdekaan yang melakukan non-violent, tanpa kekerasan, yang membutuhkan kekuatan rakyat, baik dalam kekuatan partai, rakyat yang dalam partai, baik GAM-GAM yang dalam partai, baik KPA yang dalam partai, baik mahasiswa-mahasiswa, nyoe beujeuet tagiring di dalam kepentingan revolusi. Lôn kira nyan yang membuat lôn hana lé mengecam. Tapi kon berarti membenarkan yang salah. Tetap yang salah tetap salah, yang benar hanjeuet tapeusalah. Ha, jadi lôn kira meunan Teungku Dodi nyang jeuet lôn sampaikan. Tameudoa dengan lahirnya partai-partai Teungku nyoe jeuet tagunakan untuk kepentingan revolusi. Karena cok merdeka nyoe dengan segala cara, kheun Wali. Dengan segala cara. Tapi bék cara-cara nyang tapreh nyoe hanjeuet tagunakan untuk cara tacok revolusi. Nyoe nyang tinggai tapreh bak ulama. Soe teupeue geutanyoe jeuet takeureuja sama dengan revolusi rakyat, kemungkinan saja geutanyoe bisa bersinergi, tapi bersinergi nyoe adalah untuk kepentingan revolusi. Nyoe ingat, bék salah jideungoe lom di bansa. Jeuet tagunakan soe mantong bansa Aceh, baik luwa dan dalam, asal menguntungkan untuk kepentingan revolusi, maka geutanyoe jeuet bersinergi. Soe mantong nyang bansa Aceh atau barangkasoe nyang menghalang gerakan revolusi, nyan hanjeuet sinergi ngon ureuëng nyan. Jadi harôh paham. Jadi nyoe nyang lunak lôn uroe nyoe nyan, baik partai PA, baik partai PNA, partai GAP that, partai PDA, partai baru-baru nyoe, lôn hana lé lôn kecam. Nyoe hak adalah kebijakan di SRA. Kon berarti geutanyoe meulunak tajak ikut awaknyan, kon. Nyoe bék salah. Lanjut. Ya, Teungku Syeki, menarik ya Teungku Syeki, karena awai droen sangat mengecam di dirinya partai PA ya. Paling mengecam adalah adanya partai PA dan lain-lain, bahwa tidak sejalan lagi. Man, peue keuh karena kebijakan daripada DCRA, maka jih hana lé kecaman atau ka mendukung nyoe na partai lokal di Aceh, Teungku Syeki? Nyoe meunoe, geutanyoe nyoe kan baharu, nyoe saboh sifeuet, geutanyoe manusia nyoe baharu. Arti baharu, geutanyoe bisa saja merubah strategi politik ideologi. Nyoe kon merubah strategi politik praktis. Atau bisa saja mengubah politik ideologi. Jadi artinya, geutanyoe bisa inelastis, bunoe dinamis. Dinamisnya artinya geutanyoe bisa saja singoh tagunakan ureuëng-ureuëng di dalam partai nyan untuk kepentingan ideologi Aceh Merdeka. Jadi kemudian uroe nyoe, nyoe ka rata, berarti hana lôn kecam lé mandum. Baik nyang partai PA, partai PNA, partai mandum-mandum, baik nasional lokal, hana peureulée lé lôn jak kecam, tapi fase nyan ka lheueh talewati, Teungku Dodi. Kon berarti nyan ka lôn peubeutôi, nyan harôh neusimak beugét-gét. Nyan kon tapeubeutôi. Berdasarkan ideologi Aceh Merdeka, tetap nyan saboh sistem nyang hana sesuai dengan ideologi Aceh Merdeka. Karena nyan sistem memperkuatkan hukum NKRI, berarti bertentangan dengan hukum ideologi Aceh Merdeka. Nyoe harôh mat. Tetapi pakon kemudian lôn hana lôn kecam, bunoe lôn peugah, bisa saja nyoe jeuet tagunakan kekuatan-kekuatan nyan untuk kepentingan revolusi. Jadi nyoe dinamis. Jadi meunyoe absolut, berarti geutanyoe nyoe sempit. Padahai perjuangan nyoe harôh universal, hanjeuet sempit cara seumiké. Peue nyang membuat gagal perjuangan Aceh di seulama nyoe 30 thon nyoe, karena cara seumiké geutanyoe secara ortodok, secara sempit. Jadi geutanyoe semakin mempersempit gerakan droe teuh, kemudian geutanyoe hanjeuet tagunakan pihak-pihak laén untuk kepentingan ideologi geutanyoe. Karena saboh-saboh perjuangan harus na dukungan, kon dari ureuëng droe tok dukungan atau pengakuan, teuntée harus na pengakuan dari lawan sekalipun. Dari Indonesia sekalipun harus na pengakuan, dari nanggroe laén harus na pengakuan, baru jeuet tasampaikan nanggroe tanyoe merdeka dan berdaulat. Contoh, peukheun Palestin, padub ploh thon ka awaknyan ka merdeka su jih, karena hana pengakuan dari Israel dan hana pengakuan dari peukheun hukum Israel, maka sampai uroe nyoe gohlom jeuet dianggap Palestinian saboh negara yang berdaulat. Padahai negara-negara, puluhan negara ka ibi dukungan. Ha, nyoe kheun peureulée tapeuluah cara seumiké bansa Aceh bék lé fanatik buta. Jadi maka oleh sebab nyan, geutanyoe tetap tabi pendidikan bahwa di Aceh uroe nyoe adalah menjalankan hukum NKRI secara absolut, secara mutlak. Tapi geutanyoe udeb di dalam hukum NKRI, teuntée peue nyang jeuet tajalankan untuk kepentingan perjuangan. Ha, jadi nyoe beda ureuëng di luwa nanggroe, teuntée cara bergerak berbeda lom. Yang penting mandum yang berbeda-beda tujuan saboh, yaitu mengembalikan persoalan kedaulatan Aceh secara absolut. Kira.